Mreḥba yes-wen ay atmaten, tiyessetmatin. A wid i d-ttwalin lawan-agi, a wid yettɣiman akka yid-neɣ, i d-ireṭṭlen timeẓẓuɣin-nsen i wakken ad smeḥsen, ad ḍefren tadwilt-agi lmu nsemma laṣel n ddunit, yeɛni amek i d-tebda ddunit. Ass-agi daɣenni, tikkelt nniḍen, inebgawen n lḥerma yellan yid-neɣ, d Ɛli akked Dda Yidir, ad s-iniɣ mreḥba yes-wen. Mebla leɛḍil, ad s-iniɣ, ad s-fkeɣ Ɛli awal, ad s-iniɣ ma yezmer ad yerr lewqat-agi, tadwilt-agi, gar ifassen n Sidi Ṛebbi. Ɛli, awal ar ɣur-k. Tanemmirt. Tzemreḍ ad tẓalleḍ, meḥsub. Ad tẓalleḍ, d awal. Bɣiɣ ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ a Baba-tneɣ yellan deg igenwan, ɣef tmusni i d aɣ-d-tefkiḍ, ɣef wawal-ik izedɣen ulawen-nneɣ, izedɣen ixemmimen-nneɣ. Bɣiɣ ad k-d-ssutreɣ a Baba Ṛebbi i wakken imeslayen-agi dɣa ad nefreq akked watmaten-nneɣ, wid i d-yettwalin tidwilin-agi, i wakken imeslayen-agi a Baba Ṛebbi ad fken imɣi, ad fken tafat, ad d-fken a Baba Ṛebbi abrid yezmer umdan ad yelḥu deg-s. I wakken ad yettxemmim a Baba Ṛebbi, i wakken ad yeddu di lebɣi-k, i wakken ad yeddu di tezmert, di lbaraka, di leɛnaya. S wannuz a Baba Ṛebbi, nebɣa ad d-naẓ ar ɣur-k, ad d-nerr gar ifassen-ik a Baba Ṛebbi leqdic-agi, imeslayen-agi, taqaɛet-agi, atmaten-nneɣ merra di tmura n Leqbayel neɣ di tmura nniḍen, i wakken widak i d-yettmeḥsisen a Baba Ṛebbi ad tkecmeḍ ulawen-nsen, ad tkecmeḍ axxam-nsen, i wakken ad terseḍ lbaraka, i wakken ad tesserseḍ ṛṛeḥma deg ulawen-nsen. S isem n Mmi-k ɛzizen Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Amin. Ihi atmaten, nɛeddi ad s-nefk awal i Dda Yidir, sin ad aɣ-d-ismekti. Di tedwilin iɛeddan nehḍer-d akkagi amek i d-ibda Sidi Ṛebbi yexleq-d ddunit, deg wass amezwaru, d wis sin, d wis tlata, d wis ṛebɛa, nɛedda-d akka fell-asen, ahat ur ten-nesselqay ara aṭas. Nenna-yasen i yimdanen d-ittwalin aussi ad walin nihni, meḥsub ad ḥekmen, ad walin, ad ɣren awal n Sidi Ṛebbi, wakken ad fehmen aṭas n leḥwayeǧ, axaṭer nekkni lweqt ur ɣ-yestufa ara, ur ɣ-yesɛi ara aṭas bac ad d-nini kullec. Ma zemreɣ kan akka nṭerḍeq-d ar ass wis sett yyam, asmi d-ixleq Sidi Ṛebbi Adem akked lehwayec. Tikkelt-agi nebɣa ad nwali amek Sidi Ṛebbi i s-d-ixleq tameṭṭut i Adem, meḥsub ikkes-as-d akka si lǧetta-ines, tin imu neqqar Ḥewwa. Ma tzemreḍ akka ad tesfehmeḍ s kra imeslayen? S lferḥ. Bɣiɣ ad d-smektiɣ ɣef wayen ɛnan asmi yexleq kullec Sidi Ṛebbi. Lewḥuc, ixdem kullec, ḥasun, yewwi-ten-id ɣer Adem akkagi. Kra n tikkelt i yerra ifak wass, yeqqar ayen akk yexleq Sidi Ṛebbi yelha. Yiwen ubrid i d-yenna ur yelha ara. Yudder-d awal-agi ur yelha ara, yenna-yak ur yelhi ara i urgaz ad yeqqim weḥd-s. Si lebda kan yudder-d ayagi. Yenna-yas ad s-xedmeɣ lemɛawna ara tt-yettcabin ɣur-s. Mačči ara yettcabin ɣur-i. Tusemma ara icabin ɣer Adem. Icabin ɣer Adem. Amek yeɛni daki, xaṭer amdan qqar-d yettwaxleq-d ɣef ṣṣifa n Sidi Ṛebbi, ambeɛd daki ad naf tameṭṭut meḥsub texleq-d, tettwaxleq-d, tebɣiḍ ad tessefhmeḍ daki, ɣer ṣṣifa n urgaz-is. Ɣer ṣṣifa n urgaz-is, ma yella argaz-is yella ɣer ṣṣifa n Ṛebbi, tusemma ula d nettat tella ɣer ṣṣifa n Ṛebbi, yeɛni ulac win. D acu i dagi, awal n Sidi Ṛebbi yenna-d, tettwaxdem ɣer ṣṣifa n Adem. Deg wayagi daɣen, nwala yenna-d Sidi Ṛebbi, mi yexleq s wakal lewḥuc, dagi nudder yakan di tedwilt iɛeddan, belli lewḥuc ttwaxelqen s wakal akken yettwaxleq Adem. Ṣṣifa akked yefrax igenni, yenna-d yewwi-ten ɣer Adem ad iẓer amek ara sen-isemmi. Axaṭer yebɣa d Adem ara sen-yefken ismawen. Dɣa asmi i yeḍra kullec wayagi, yeẓra Adem yefka ismawen, d acu ikemmel ar zdat, yenna-d wawal n Sidi Ṛebbi, yenna-d dɣa Adem yefka ismawen i lmal akked lewḥuc n mkul ṣṣifa akked yefrax igenni, yenna-d ma d netta ur d-yufi ara lemɛawna i yiman-is. Ɣef wacu ad t-iɛawen a Dda Yidir meḥsub? Tusemma, am akken ma yella deg wayen ixleq Sidi Ṛebbi lewḥuc, akken i qqaren ddker d unta akkagi, tusemma mâle et femelle akkagi. Netta yeqqim-d am akken weḥd-s. D awḥid. Yellan merra sin sin, netta yeqqim-d iman-is. Dɣa Ṛebbi yufa ayagi ur yelhi ara ad yeqqim iman-is. Ad yeqqim Adem iman-is, yebɣa ad s-d-yexdem war t-iɛiwnen, tamɛawent akkagi. Acrik, yeɛni. Acrik, ara yilin yid-s. Yufa ayagi Ṛebbi d ayen yufa yelha, i wakken amdan ur yettɣimi ara iman-is, lmeɛna ad s-yexdem tamɛawent. Ɣef wakkagi, ikemmel ar zdat, yenna-d, Sidi Ṛebbi yesseɣli-d nadam ameqqran ɣef Adem, akken i yeṭṭes, yekkes-d yiwen uberdi seg-s, yerra aglim akken yella. S yiɣes-nni, Sidi Ṛebbi yexleq-d tameṭṭut, yiwi-tt-id i Adem. Tusemma d Ṛebbi i d-izewǧen i Adem. Winna d zzwaǧ amezwaru i d-yeḍran akka di ddunit, quoi. Deg wayagi daɣen akken qqaren, ɣef wayen ɛnan zzwaǧ, mi d-tudreḍ yeɛni zzwaǧ, ɣef wayen ɛnan aṭas i yettaɣen, mačči yiwet kan, snat neɣ tlata, imi ara nṭal laṣel n ddunit, ar txelqit n Sidi Ṛebbi, nwala belli Ṛebbi ur d-yewwi ara snat neɣ tlata tulawin i Adem, yewwi-yas-d yiwet i Adem. Tusemma-agi d ayen i yesbedd Sidi Ṛebbi si tazwara. Semmeḥ-iyi, mi tura qqaren-d akka yimdanen, akka sen-tiniḍ akka, kinin ala, tura ma yella amdan yesɛa akka ttawil, yezmer-asent i tlata, yezmer-asent i rebɛa, yezmer-asent i snat, ayɣer ala? D acu-t wawal, est-ce que Sidi Ṛebbi meḥsub? Tawagi yezmer i ccwal, ih. Bon, normalement akka, xaṭer d ccwal i d-yettilin. Mi qqaren-ak belli c'est une logique, y a pas, ulac deg-s aɣilif. Ma yella tzemreḍ-asent, ayɣer ala? Mi akka i d-yettwali a Dda Yidir, ak-yeqqar yiwet n tmeṭṭut kan i s-d-ixleq i Adem. Meḥsub yiwet kan i s-d-ikkes, ur s-d-ikkis ara snat, ur s-d-ikkis ara tlata neɣ rebɛa. Tura ayɣer Ṛebbi di lextyar-is yessen, netta yellan d lɛalem, netta yessen kulci, ixleq-d Adem, akken i ɣ-t-id-nenna, akken i tura di Tira Iqedsen, yenna-ak ikkes-d seg uberḍi-nnes tameṭṭut. Tameṭṭut, donc, lukan am Ṛebbi yeẓra di lfayda n urgaz ad yesɛu snat, ahat ad s-yekkes ula d aberḍi-nni nniḍen, lǧiha-nni sini, wakken ad s-d-yefk snat. Mi yeẓra lukan ad s-d-yekkes iberḍi-nnes, ad s-yuɣal d ccwal. Donc, netta, Ṛebbi di lḥekma-nnes, di tmart-is, di tmusni-is, yeẓra argaz ur yezmir ad yessenfeɛ ḥaca s yiwet n tmeṭṭut. Tfehmeḍ? Donc tura d amdan, d argaz neɣ d lɛebd, nezmer ad d-nini tura, i yerẓan tamusni n Sidi Ṛebbi. Tura, bien sûr, amdan ad k-d-yaf les justifications, ad tent-id-yaf. Pour se justifier, ad k-d-yini, bac ad k-d-yini sɛiɣ lḥeqq. Tfehmeḍ? Di lḥeqq i terwiḥt-is. U ad s-yekkes lḥeqq i Ṛebbi, ad t-yefk i yiman-is, twalaḍ? Donc, akini laqent-iyi snat tlawin, tlata, rebɛa, xemsa. Sidi Ṛebbi kan akka, xaṭer ma d-nuɣal ar zdat akka s imeslayen akka i d-tenniḍ akka, am akken lukan i s-d-ikkes iberḍi wis sin, d ccwal ad d-yernu d wis sin. Yeɛni nezmer ad d-nini ad t-id-naf ar zdat, ma ihwa-yak ma ad d-nuɣal akka ar tedwilin akka ar zdat, neɣ ad d-neḥku akka fell-as. Déjà yiwet-nni, déjà tewwi-d ccwal, tewwi-d ayen nniḍen, ma tebɣa ad teẓreḍ. Mebla ma mačči d leḥkem ad neḥkem ɣef tilawin, neɣ ɣef tmeṭṭut, ad d-nini cwi kan, tella tmeṭṭut ass-agi, yis-i tkemmel ddunit, i swayes i d-terba tmeṭṭut, donc teččur ddunit. Lameɛna, Ṛebbi yeẓra d acu ixeddem. Daɣen, acu ilaq amdan ad iẓer, ilaq ara ad d-yernu wayeḍ n ccwal, neɣ ad d-yawi tayeḍ n taluft, seg ixemmimen-is neɣ seg tmusni-is, akka i d-nniɣ nekkini, tameṭṭut, akka i tira, mačči d ayen i d-, tameṭṭut, c'est-à-dire tella-d deg Adem si tazwara. Donc, akken nebɣu, nenna-yas d tameṭṭut i yesxeṣren, lexṣara-nni tekka-d seg urgaz amenzu. Tfehmeḍ? Donc, ur tezmireḍ ad d-tiniḍ d tameṭṭut i yesxeṣren. Axaṭer nekkni nettekka deg lexṣara-nni, axaṭer deg uxemmim-nni n umdan, neɣ deg uxemmim-nni n urgaz akken ixulef iberdan n Sidi Ṛebbi, yewwi-d abrid nniḍen anda tuɣal après, amek s-qqaren, tameṭṭut, tuɣal am akken, tuɣal-as d taluft i urgaz. Xaṭer ɣas akken ccɣel, il n'a pas assumé ses responsabilités. Netta si tazwara ur yeqbil ara ad yelḥu ɣef leḥsab n wawal n Sidi Ṛebbi. Akken i s-d-yenna Sidi Ṛebbi, yenna-yas-d, ur s-yelhi ara i urgaz ad yili weḥd-s, ilaq ad s-d-xelqeɣ yiwen, yiwet, ad s-ilin d amawen, deg sin yid-sen ad ilin kemmlen. Yak akkagi. Alors tura deg lekmala-nni kat, amdan ur tt-iwala ara. Argaz ur tt-iwala ara. Yefreq iman-is s tmeṭṭut, yenna-yas d tameṭṭut-nni d-terreḍ, ur yeẓri ara yak d tmeṭṭut-nni kat, llan kemmlen. Ma ulac uɣilif, ad k-id-ḥebseɣ, xaṭer d asmekti kan akka, ffɣeɣ ahat ciṭuḥ i le sujet. Meɛna, ma nezmer ad nuɣal kan akka, neqqim di txelqit, amek i s-d-ixleq Sidi Ṛebbi Adem, ayɣer, d acu lmeɛna, meḥsub akkaki, Dda Yidir, bɣiɣ ad kemmleɣ, tusemma, imi s-d-yewwi tameṭṭut i s-d-yekkes seg uberḍi-is, yerra aglim-nni, am akken la chirurgie, la première chirurgie i yettwaxedmen, d Ṛebbi i tt-ixedmen asmi yerra aglim s amkan-is. Yenna-d, mi tt-yeẓra Adem, yeẓra Ḥewwa, tusemma, tetteddu-d ɣur-s, yenna, attan tin i yellan d iɣes n yiɣsan-iw, d aksum n weksum-iw. Yeɛqel-itt seg-s i d-teffeɣ. Yeɛqel-itt. Yeẓra. Xaṭer tenniḍ-d yesseɣli-d fell-as iḍes. Ur yeẓra ara mi d, ur yeẓra ara. Mi tt-id-yekkes Sidi Ṛebbi, meḥsub netta yella yeṭṭes ur ifaq ara. Ur yeẓra ara. Dagi mi tt-iẓra tejbed ɣur-s, xaṭer ilaq ad nettu daɣen ma akka i d-nenna uqbel, belli tettwaxdem ɣer ṣṣifa n Adem. Yeẓra-tt, ulac ayen nniḍen. D tinna kan. Tusemma, yenna-yas: "Attan tin yellan d iɣes n iɣsan-iw, aksum n uksum-iw." Dagi yenna-yas: "Ad s-nsemmi Ḥewwa." Mi d-teffeɣ seg urgaz, mi d-teffeɣ seg urgaz. Adem i s-yennan. Adem, ih. Yenna-yas: "Daymi argaz ad yeǧǧ baba-s d yemma-s, ad yennejmaɛ neɣ ad yeṭṭef si tmeṭṭut-is. Di sin ad uɣalen ɣef yiwen." Semmeḥ-iyi dagi a Dda Yidir, ma ulac uɣilif, ad k-id-gezmeɣ, axaṭer imsebliden smeḥsisen-d akka, ttaken-d tameẓẓuɣt s leqder d ameqqran. I d-tenniḍ, yenna-yas ur s-ilaq ara i urgaz ad yeǧǧ baba-s d yemma-s, ad yeddukel akked, neɣ amek i d-tenniḍ akka? Ilaq argaz ad yeǧǧ. Mačči ilaq. Ɣef wayagi, comme conséquence, yeɛni nnatiǧa. Oui, mais ad yeǧǧ baba-s akked yemma-s, ad yennejmaɛ akked tmeṭṭut-nni, xaṭer deg sin yid-sen akken ad nnekmalen, ad uɣalen d yiwen. Oui, mais bɣiɣ ad uɣaleɣ ad k-d-iniɣ, imir-nni ulac ababat. Ulac ababat. Adem d amezwaru i yella, Ḥewwa d tamezwarut. Ulac, ur sɛin ara akka dderya i wakken ad hedṛen ɣef wayen, neɣ ur sɛin ara ar deffir-nsen daɣen ababat. Amek i s-d-tusa lfekra-agi, meḥsub l'idée-agi, yenna-yas-d ɣef wayagi i ilaq argaz ad yeǧǧ baba-s d yemma-s? Mačči ilaq. C'est une conséquence. Ur tezmireḍ ara keččini ad teqqimeḍ akked yemma-k akked baba-k, ad tlesqeḍ deg tmeṭṭut-ik, ur tezmireḍ ara kečč uɣur ad tlesqeḍ, ur tettlesaqeḍ ara yemma-k, c'est pas possible. Ur tettlesaqeḍ ara baba-k, ad tlesqeḍ ar tmeṭṭut-ik i tnekmalem, ad tuɣalem d yiwen. Yekkes-ik-id Rebbi, voilà. Dinna kat anda, parce que xaṭer il dénote, tettak-d, yettak-d, neɣ yettprojiti, neɣ amek s-qqaren, yettawi-aneɣ-d ar yiwet n tmusni deg ulsaq-nni ad teffeɣ-d dderya, ad d-ffɣen warrac, ad teffeɣ tarwa. Nekkini, xaṭer dagi, nekkini, tikwal akka amasiḥi ad yesteqsay, ad d-asen akka yisteqsiyen, en même temps Ṛṛuḥ Lqudus s yiman-is ad s-d-imudd lǧawab. Mi k-d-nniɣ akkagi, donc, sfehmeɣ-ak-d, nniɣ-ak-d, meḥsub am wakkenni yella baba-s n Adem neɣ yemma-s n Ḥewwa, ulac wi yellan, siwa nutni i yellan, lameɛna ccɣel am wakken d nnubu'a, c'est une prophétie i d-ifka, am wakken xaṭer mazal-it imir ur ɛad yekcim di ddnub, yesɛa la sagesse, lefhama-nni n Sidi Ṛebbi, mazal-it deg-s, mi s-d-isuḍ s ṛṛuḥ, am wakken ibeccer-d, iweḥḥa-d akka kra imeslayen akka ar zdat, i dderya men dderya ad d-iruḥen. Tfehmeḍ, ur ẓriɣ ara ma yella, Nnan akkagi, d ayen ixemmuren, nekk yettusemma, akken nniɣ, iman ulaḥedd baba-s akkagi, Adem neɣ, imir-nni tebda. Acu, Ṛebbi ihedder-d ɣef wayen ad yilin ar zdat. Tusemma yefka-d, iqeɛɛed-d amek i ilaq ad yili zzwaǧ, amek i ilaq argaz ad yesɛu yiwet tmeṭṭut, mačči snat neɣ tlata, wamek i ilaq daɣen mačči, ẓriɣ nekkni deg tmurt-nneɣ acḥal d abrid i nwala akkagi, ma yezweǧ yiwen, yettɣima akken, ḥaṣun, aytmaten ttdakkaren akken, yettili, ttdukkulen, zedɣen deg yiwen akka uxxam, tamɣart tusemma, nettat tasarut deg waggus-is, ṣṣbeḥ leɛca, mkan s-tini bru-yas i tmeṭṭut-ik, si bru. Tusemma yuɣal wayenni, mačči akken i yebɣa Sidi Ṛebbi ad yili lqanun-is, yeɛni, tusemma argaz ad iḥemmel tameṭṭut-is, tusemma am yiman-is, di sin ad uɣalen ɣef yiwen i d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi. Ur ilaq ara mital ad yesmeḥsis i wiyaḍ-nni, di tmeṭṭut-is ad ilin di sin, ad tt-iqader, ad tt-iɛuzz, ad tt-iḥader, am wakken Lmasiḥ i ɣ-d-issefham di Lɛahd Ajdid, ɣef wayen ɛnan lemtel tusemma n tmezgida-is, ɣef wayen ɛnan isli, teslit, amek i ilaq ad nettemqadar, ad nettemḥadar, ad nettemmiḥnin. Teẓriḍ, Rezqi, yella yiwen lameṛ dagi meqqer, yeɛni akken i t-id-ihegga Sidi Ṛebbi i ddunit merra. Akken i d-nenna di tedwilin timenza, Ṛebbi iqsed déjà ɣur-s deg lqesd-nnes, yeɛni ɣur-s un plan si tazwara. Ur d-ixdem ara kan akka par hasard, mbeɛd ad iẓer ma ça va, ça va, neɣ ma ulac ad s-ikemmel. Si tazwara yeẓra d acu yebɣa yexdem. Asmi i d-yewwi Ḥewwa, c'est que Ṛebbi déjà ixemmem-as si tazwara, mačči kan ixemmem-as parce que yettextar amek ad yexdem, lameɛna il a fait un plan parfait, yeqsed-d lḥaǧa yelhan i umdan. Deg lqesd-nni kat, deg txelqit-nni n urgaz akked Ḥewwa, akken i t-id-yeɣra Dda Yidir, tella yiwet temsalt yeɛnan amdan di ddunit merra. La procréation. Ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ tella tudert, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ llan yimdanen, neɣ ad d-tiniḍ Adem d baba-tneɣ n ddunit, lukan ur telli ara la procréation, tella, amek tt-qqaren, tarwa, lukan ulac tarwa. Donc, s lekmal-nni ad cettlen, ça veut dire ad ttaǧǧan tarwa-nsen. Donc, la vie, tamɛict tettkemmil deg la lignée-nni n widen i d-yekkren akken kan, u teččur ddunit. Donc, le but amezwaru n Sidi Ṛebbi, mačči ad yexleq kan yiwen d amdan, yiwen weḥd-s kan. Donc, yexleq-as-d acrik, umbeɛd seg crik, deg ccarika-nni kan, Ṛebbi yessker-d ddunit merra, lɣaci n ddunit merra, ffɣen-d seg Adem i Ḥewwa, muqel tura ddunit amek teččur, s la vie. Yeɛni, yal amdan di ddunit merra yesɛa nnesma-nni n Adem, d tin umi qqaren akken la procréation. D wagi i d le but n Sidi Ṛebbi, yeɛni, zemreɣ ad k-d-iniɣ, d ayen yebɣa Sidi Ṛebbi, d lebɣi n Sidi Ṛebbi i wakken ad yeḍru. Mačči kan tura llant aṭas n leḥwayeǧ iɣer amdan yebɣa ad yecrek ddunit-is akked yiwet, neɣ yiwet akked yiwen. Axaṭer s lekmala-nni kan, deg-s leḥmala, deg-s aussi, akken i d-tenniḍ, yerna tenniḍ-d awal yeɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ, yesɛa azal, axaṭer ɣef wannect-agi i tebna Tira Iqedsen, c'est la prophétie, amek s-qqaren la prophétie, d ayen i d-iweḥḥa Sidi Ṛebbi si tazwara ara d-yeḍrun taggara. Donc, si timlilit-nni yellan di sin yid-sen, beggnen-d, ad d-beggnen l'unité n Ṛebbi, n Sidi Ṛebbi. Daɣen seg l'unité-nni kan tekker-d la vie, teffeɣ-d, tettkemmil tudert. Donc ur tesɛi ara acu yezmren ad tt-id-iḥebsen. Acu kan, ilaq amdan ad yelḥu ɣef leḥsab lqanun i d-ifka Sidi Ṛebbi di txelqit-is, neɣ deg umezruy, c'est-à-dire deg umezruy, le plan n Sidi Ṛebbi. Et justement, ma nuɣal deg akka le plan de Dieu, meḥsub acu-t lameṛ n Sidi Ṛebbi i Adem, imi d-nniɣ. Donc, d akka d-nwali, akka d-fehmeɣ ɣer ɣur-k, Sidi Ṛebbi mi s-d-ixleq tameṭṭut i Adem, i wakken kan, mačči bac kan ad yezhu akked-s, neɣ ad yili akka akked-s d yiwet n lǧetta, mais axaṭer yesɛa yiwen akkagi leqsed, akka d-nniḍ akka, d ameqqran. Zzhu yettekka deg-s. Yettekka, neɣ mačči d ayagi kan. Ih, zzhu yettekka deg-s, la procréation tettekka deg-s. Ayɣer? Parce que axaṭer zzhu-nni yefka-t Sidi Ṛebbi, mais il est légitime, d Ṛebbi i ɣ-t-id-yefkan. Yak akkagi. Tura acu i yessexṣar umdan? Amdan, tettwaliḍ ddunit anda i nettɛac tura, ssexṣaren ayen i d-yexleq Ṛebbi s lqanun-is. Nekkni tura nettwali imdanen amek xeddmen akka tura, ama di l'Europe neɣ di tmetti neɣ la société neɣ tura, ssexṣren lameṛ Ṛebbi deg ulsaq-nni kan. Daymi i k-d-yenna, deg ulsaq-nni d-yenna akken kan, neɣ deg unejmaɛ-nni, deg usekmal-nni i d-yefka akken Sidi Ṛebbi, yenna-yak, ur tezmireḍ ad tennekmaleḍ akked yemma-k, neɣ akked baba-k, neɣ akked weltma-k, neɣ akked yiwen nniḍen. Ulac. Tzemreḍ ad tennekmaleḍ deg le sexe opposé, le sexe opposé, bac, voilà, la transmission d'une vraie vie saine, akken i tt-id-yumeṛ Sidi Ṛebbi. Donc, akka tura nekkni nessexṣar l'ordre n Sidi Ṛebbi, daymi nettwali ddunit texṣer. Texṣer. Teqwa lǧehl, qwant txeṣṣarin, akka kulli, teqwa ddeɛwessu. Ih, tura ad tafeḍ mi irgazen gar-asen, neɣ tilawin gar-asen, tura isemḥen watmaten, d ayen yellan, waki, nekkni ad neqqar tidet, ṣṣfa d tafat, quoi. Ɣef annect-agi, tudert yesɛan azal, yettkemmilen ɣef leḥsab n Sidi Ṛebbi, lebɣi-nnes n wawal-is, d widak mačči kan s-issirmen, lameɛna ggaren iman-nsen di lebɣi-nni n Sidi Ṛebbi, wakken lebɣi-nni ad yeḍru ɣef leḥsab akken i tt-id-yumeṛ Ṛebbi. Lɛahd n Sidi Ṛebbi tikkelt tamezwarut. Dda Yidir, ma nezmer akka ad nwali akked-k, d acu i s-d-yenna Sidi Ṛebbi, dɣa acu n lameṛ i sen-d-ifka akka, yeɛni, clairement? Tusma, Adem d Ḥewwa, akken i ten-yexleq, yewwi-ten-id ar lejnan Ɛiden, anda yella kullec, kul ṭṭejra s lfakya, kul ṣṣenf n ṭṭejra s lfakyat-is. Dinna i sen-yesbedd yiwet n tilist. Ṛebbi, tusemma, nezmer ad d-nini yefka, yesbedd-as tilist i umdan. Ini-as, din i sen-yenna, tzemrem ad teččem si lfakyat n ṭṭjur akk yellan si lejnan-agi. Yiwet kan ṭṭejra yellan di tlemmast n lejnan, ini-as ur tt-ttnalet ara, ur tt-tett ara. Yeɛni, aseqsi yezmer ad d-yili dagi, acuɣer? Mačči d bɣan ara ad ččen deg-s, neɣ akka? Tusemma, am akken yebɣa ad sen-yesbedd tilist belli ad d-ttmektayen anwa i asen-d-yefkan ayen i kullec, lameṛ, u ad ttqadaren, ad ẓren belli ayen ara akk xedmen, ad ttnadin lebɣi n win i ten-ixelqen. Am wakken ilaq, nekkni daɣen ass-agi, Sidna Ɛisa yellan d amedya, d lemtel ameqqran, nwala amek yettnadi dima lebɣi n win i t-id-iceggɛen. Nekni daɣen, d netta d lemtel-agi ara neḍfer ass-agi, ad nettnadi lebɣi n Sidi Ṛebbi. Dagi ihi di leǧnan n Ayden, Adem d Ḥewwa, isbedd-asen, yefka-yasen-d lameṛ Sidi Ṛebbi, ur tettet ara. Atah anda d-ikcem wezrem. Tusemma cciṭan, ṣafi teqsiṭ anda d-ikcem ddnub. Anda d-ikcem, tusemma, dagi i tebda, yeɛni, ikcem-d wis tlata gar-asen. Qqaren-ak ass-agi, sin leḥbab ma akka msefraqen neɣ msexṣaren, qqaren d wis tlata, dima i ten-isexṣaren akka, ikcem-d gar-asen. Ikcem-d gar-asen, tusemma. Llan ɛacen labas, yeɛni, llan di talwit, ur ten-ixuṣṣ kra, ulac lehlak, ulac ddnub, ulac. Dɣa yekcem-asen-d yernu ṭṭir amek i d-iruḥ, win-agi, dagi iruḥ-d s ṣṣifa n uzrem. Yezmer daɣen ad d-yili daɣen useqsi dagi, acuɣer i d-yekcem, acuɣer i s-iɛemmed Ṛebbi, acuɣer i yeǧǧa azrem iruḥ-d wakken ara ikellex fell-as, neɣ ad asen-d-iger tiḥila-is akkagi. Nenna-d yakan deg yiwet n tedwilt, tigi iɛeddan akka, belli si tazwara yakan, cciṭan-agi yella d yiwen n lmalayek iqerben aṭas ɣer Sidi Ṛebbi. D zzux-is, d l'orgueil, mi qqaren akken l'orgueil. Yebɣa am akken zzux, yebɣa ad yerr iman-is sennig win i t-ixelqen. Dɣa Ṛebbi yeɛǧeb-it yiman-is meḥsub. Dɣa dagi akken i yeẓra taxelqit n Sidi Ṛebbi, acu yebɣa lqesd n Sidi Ṛebbi, anda i iteddu, xaṭer wagi lmalayek-agi yeẓra lebɣi n Sidi Ṛebbi, quel est le plan de Dieu. Netta lebɣi-is, yebɣa ad ikuntra, yebɣa ad isfel argaz d tmeṭṭut tamezwarut ad xḍun i lameṛ n Sidi Ṛebbi. Am akken ma yebɣa, il va faire échouer au plan de Dieu. Netta yeffeɣ i ubrid n Sidi Ṛebbi, yebɣa ad iglu s Adem akked Ḥewwa. Lukan i d-yufa d tama-is tikkelt tamenzut. Yerna dagi nwala amek tiḥila n cciṭan ur beddlent ara, mazal ar wass-a, nwala amek i d-yettruḥ, yezmer ad d-iruḥ s wudem akkagi, mačči d lweḥc akka ara yessexlaɛen yiwen. D acu, ixelleḍ tidet d lekdeb akkagi. Dagi, yebda yekkumaṣ, yeɛni, ṣṣeḥ-nni-yawen-d akkagi, ur tettet ara, awa Ṛebbi yugad, ma teččam ad tuɣalem am netta. Dɣa, yerna d acu i tt-yessawḍen armi tettu lameṛ n Sidi Ṛebbi, dɣa tečča. Xaṭer kra ma yesmeḥsis, mazal ar wass-a, amdan ma yella yesmeḥsis i cciṭan, kra ma yesmeḥsis-is, kra ma yella yezmer ad t-yesfel. Ma yella yugi-yas si tazwara, ad s-yini xaṭi-k Ṛebbi deg wawal-is, lameṛ-is, atan wayen i d-yenna. Yerna temmekta-d dagi. Yes, Ṛebbi yenna-yaɣ-d, ur tettet ara deg-s, ur tettnalet ara, neɣ ma ulac ad temmtem. Dagi, yenna-yas xaṭi-k ur tettemmatem ara. Ata-yi wamek yeɛni, donc, yeskaddeb-asen dagi, ikellex-asen, yeskcem-asen-d ccek. Yeskaddeb-asen, d acu, am wakken i d-nenna zgelli-nni, belli mačči, yeɛni, la faute, yeɛni, tmeṭṭut, neqqar awal yeshel fell-aneɣ ad d-nini d tameṭṭut i ixedmen akka, neɣ d tameṭṭut i yezwaren. Mais Ṛebbi, yeɛni, mačči tameṭṭut-nni i d-iruḥ d amezwaru, Adem. Adem i d-yettusemma, i s-yenna d acu i txedmeḍ akkagi. Ẓer, wa yettarra-tt i wa, wa yenna-yas, nettat tenna-yas d azrem-nni, win yenna-yas d tameṭṭut-nni, ḥasun kul wa d acu i, akka i yella mazal ar tura wemdan, kra ma ixdem, kra ma yecceḍ di kra, ad ikkat amek ara yerr lɣelṭa-nni, ad tt-isbib ɣef yiwen nniḍen akka. D acu, nekkni, llant tilas mazal ar wass-a, i ɣ-yesbedd Sidi Ṛebbi lqanun-is, lumuṛat-is, ilaq ad neḍfer kra ma nella di lumuṛat-is, am nekkni irebḥen, am nekkni yellan di talwit. Kra n ubrid i deg ara neffeɣ, amek i s-qqaren akken, tzerɛeḍ ad tmegreḍ akkagi, ad ɣ-d-iwet lḥiḍ-nni, ad ɣ-d-iɛawed wagi, mbeɛd ad neqqar, ad nettcetki, ad neqqar d Sidi Ṛebbi, anda telliḍ, acuɣer mukan i yella akka, aṭas i yeqqaren akka deg ddunit. Tagi am tinna a Dda Yidir, asmi yesker, yiwen yesker, yeswa mi yenger, mbeɛd yedhem di yiwen n uẓru, mbeɛd yeɣli, mbeɛd yerra-d lehma, yerra-d ddemma ɣef uẓru-s, yeqqar ɣer aẓru, ur tella dinna kan. Yedhem-it netta, lameɛna yesseḍlem win. Neɣ tella taqsiṭ nniḍen, anda i d-yeɣli ayen isem s ublaḍ ɣef ukerra, teqqarem akerra, akerra, akerra. Ablaḍ-nni yeɣli-d ɣef ukerra, mbeɛd asmi yeftu akk ukerra-nni kan, as-yeqqar ublaḍ-nni, as-yeqqar, "Ay akerra, tenɣiḍ-iyi." Tu vois, ssawil, tḍurreḍ-iyi. Voilà, donc, nekkni, on a inversé l'ordre, yeɛni nbeddel tamusni-nneɣ ɣef leḥsab n tmusni taxeṣṣart. Nettɣil ma nettbeddil tamusni kat, tettuɣal-d i nnfeɛ-nneɣ, nettat tettuɣal-d i nnger-nneɣ. Acu kan, yeɛni, nekkni, leḥraca, yeɛni, leḥraca yebnan, neɣ amdan yessnen tamusni yessufuɣen ubrid, mačči i wakken ad tɛefseḍ gma-k, Neɣ ad tḥesbeḍ iman-ik akter n wayeḍ. Nekni ma yella nesɛa imeslayen, yefka-aneɣ-ten-id Rebbi, nḥerz-iten, ma yusa-d yiwen, yenna-k-d, amek i qqaren, yessexṣer-ak tamusni-nni i k-d-yefka kan Sidi Rebbi. Donc, il y a déjà, c'est commencé par une contradiction, xerben-ak lumuṛ deg uqerru. Ma yella keččini, yani, lɛebd am Adem, yezmer ad s-yini kan, yani, yefka confiance, yani, yeqqim, yesɛa laman, yerẓen deg wawal-is, yaf win ɣef yettkel, di tmusni i s-d-yettunefken sɣur Rebbi, ad s-yini cciṭan-nni neɣ win i d-yusan, ad s-yini, fehmeḍ? Mais il n'a pas fait ce choix. Donc, ixerb-as lumuṛ, ixerb-as la connaissance-nnes. Daymi i d-neqqar tura, yani, akken ɣef wawal, yani, ad kemmleɣ kan ɣef wawal-agi kan. Awal n Sidi Rebbi d tafat. Mi d-qqareḍ akka, le programme-agi neɣ tidwilin-agi kan, d laṣel n tidet. Yani, ttḥiriɣ nekkini ad issinen watmaten akked tiyessetmatin-inu, awal-agi yellan d tidet, ad d-iceɛlen tafat i iberdan-nsen. Smeḥ-iyi ad k-d-iniɣ, Ɛli, llan kra imeslayen, kra n teqsiḍin akka i yeɛnan Adem neɣ yeɛnan taxelqit, llan akka, nezmer ad ten-naf akka di tektabin akka nniḍnin, yani xulfen akka, walakin Sidi Rebbi mu neqqar la Bible, lameɛna d asenṭeḍ kan i d-senṭḍen, kksen-d kan akka lḥaǧa yelhan, lḥaǧa vraiment logique, kksen-t-id, senṭḍen-t di tektabin-agi-nsen, i wakken amdan, bien sûr, s ixemmimen-is ad yeɛqel quand même lḥaǧa tezmer ad d-tili, tfehmeḍ? Mi nekkni mi d-nehder akka i watmaten akked tyessetmatin, nebɣa kan ad d-nawi lwelha ɣur-sen, lwelha-nsen, ddehn-nsen, ar amek i tella, ɣef amek i tella di laṣel-is, ɣef amek i tella tidet di laṣel-is, amek i yella umdan, ansi d-yekka ddnub, tettkemmil, bien sûr, tettkemmil, quelque part c'est une correction, tfehmeḍ, d aṣeggem, ad nṣeggem lɣelṭa-nni, justement, i ɣ-sɣelḍen imezwura, tfehmeḍ. Aḥlil. Wid-nneɣ. Non, ma d-tiniḍ imezwura, meḥsub imezwura, wid ɣ-iṣehren, neɣ wid. Donc, d imi tadwilt-agi mi s-nsemma akka laṣel n tidet, i wakken vraiment ad nuɣal ar s awal amezwaru n Sidi Rebbi yellan d tidet. Donc, nezmer ad nernu ad nqeṣṣer ɣef wayagi di tedwilin tiyaḍ, tedwilin d-iteddun, Dda Yidir, ma tebɣiḍ kan akka s kra imeslayen, s tiniḍ a Sidi Rebbi tanemmirt ɣef leqraya i ɣ-isɣara, kra n les secondes kan. Tanemmirt, Baba-tneɣ igenwan, kečči yellan d tafat, yellan d tidet, yellan d abrid n ṛṛeḥma. Ak-nini tanemmirt ɣef tedwilin-agi, tanemmirt ɣef wawal-ik, tanemmirt ɣef wid i d-ismeḥsisen i wawal-ik. Nessutur deg-k i wakken ad ten-tbarkeḍ, i wakken ad sen-tefkeḍ tamusni, ad issinen lebɣi-inek. Tanemmirt ɣef wawal-ik ɛzizen i ɣ-issefraḥen. S yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ṣaḥit a Sidi Rebbi meqqren. Ihi atmaten, a tiyessetmatin, qqimet di lehna d lxir, ur tettut ara, arut-aneɣ-d, fket-d tiktiwin-nwen, ɛawnet-aɣ-d akka, bac akken ad nṣeggem ar zdat, s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, neǧǧa-ken di lehna. Amin.